Свято дитинства з неймовірною кількістю учасників, професійний вокал, танці та, звичайно ж, світові хіти з мультфільму всіх часів та вікових груп. Все це про новий грандіозний концерт-мюзикл «Король Лев», який 17 грудня організували викладачі та учні школи-гімназії «Мрія». Классные костюмы, что даже глаз не можно оторвать от них. Очень классно. We are one в переводе это мы одно единое. Она мне характером подходит. Там очень нежный голос должен быть, и там вот более это подходит больше девочке. Но там поет мальчик. Немного странно, может быть, даже. Мы выступаем с Акуна Матата, Король Лев. Мы будем петь, танцевать. А что в песенке Акуна Матата нравится? Почему выбрали именно ее? Потому что она классная. Серед зірково-учнівської команди м'юзиклу «Король Лев» є й новачки, і досвідчені артисти. Усі вони займаються в творчих клубах школи-гімназії «Мрія». «He Lives in You» Тина Тернер. Если честно, самой эта песня мне очень нравится. Она очень необычная. Раньше такого я никогда не пела. И это какой-то новый опыт для меня. Выступаю я уже достаточно долго. Уже как только я перешла в эту школу, я сразу же начала выступать. На самом деле, с опытом волнения не особо делать никуда. Но мне нравится это делать. И я думаю, всегда есть куда расти. Для виступу у мюзиклі «Король Лев» артисти «Мрії» доклали чималих зусиль. Це, аби вразити батьків та усіх гостей концерту своїм талантом та вміннями. Судячи з відгуків присутніх, їм це вдалося на всі 100%. За словами керівника піар-відділу школи-гімназії «Мрія», загальний настрій також задав вірний вибір теми концерту. Бо ж у мультфільмі йдеться саме про те, що так цінують мрії. Ми дуже соприкасаємося. Це сім'я, це любов. Это такая вот преданность, нежность, это отцовство с большой буквы. Вот, наверное, поэтому «Король Лев». Но, во-первых, он еще очень богатый музыкально, он богат красками, этот мультфильм, фильм. Ну и мы подумали, что мы очень созвучны. Вот школа-гимназия «Мрия» по своим ценностям очень созвучна с этим фильмом. Yeah.